lelaki. Ini adalah peserta lelaki. Saudara Justin Janat. Ada saudara Justin Janat sudah? Alright. Naratu dengan tajuk lagunya Naratu. Ayo. Ayo kadasan loh. Kadasan hangus. Oh iya, kadasan hangus. Prepare. Oh, boleh tahan loh. Coba. Sini ya, front prepare. Selangor. You married to the girl. Your wife is kadasan. Sabar. Oh, tanya. Ketabian. You can sing kadasan, huh? You try, huh? But you don't forget the lyric, huh? You don't mistake sebut itu lirik, huh? Bisnis semua kadasan nih. Alright, kita peserta dari Kuala Lumpur, tapi dia sudah menetap di Sabah, berkawin dengan orang Sabah, dan saya percaya dia fasih dalam bahasa kadasan sudah ini. Satu-satunya peserta dari Kuala Lumpur, tapi sudah berhijrah di kota Sabah. Okay? Saudara Justin Janat. Wah, okay? You say now, please. Dodoran. Kalau udah silap minta maaf lah. Mari kita menari sama-sama, okay? Let's go. Wah, kita nyanyi sama-sama. Hey, hey, we
Dia buat